Có dlaab tsi? Có dlaab tsi? Koj tsab tsev no los? Koj tseem yawm dlaab tsi? Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom me phooj ywg suav dlawg. Yog le nub no kuv Vaaj Laug muaj caij muaj nyoog, yog le kuv rov qaab tuaj ntsib kuv ib tsoom me phooj ywg nyob saum fuab saum cua, yog le nub no kuv txoj hauj lwm, yog le kuv yuav coj thaij rau peb tsoom phooj ywg suav dlawg tau xauj. Qhov no ib tsoom me phooj ywg suav dlawg na, tau peb nub no tes tsi muaj nyaj siv, tsi muaj nyaj yoom tes tau moog ua zug na. Ntawm no kuv moog leeg tau kuv tug tij laug lub tsev, moog lug le no na cov phooj ywg na. Kuv yuav lug hlo lub tsev no taag nrho huv tuab si na. Lub tsev no kuj yuav ntau le meb voo kawg nkaus na ib tsoom me phooj ywg na. Tseem tshuav ntau kawg na, tshuav taag nrho sab no rua tod kuv coj peb moog xauj moog ncig na. Lub tsev no seb yuav lug yuav tsab le khuam pes tsawg nub. Nraag no tuaj tes kuj tsab taag le plaub phaab tsib phaab lawm. Kuj tseem tshuav ntau kawg nkaus na, yuav tsab taag nrho cov no huv tuab si, cov no mas yuav muaj tsab kawg nkaus ib tsoom me phooj ywg suav dlawg. Coj peb moog xauj na. Ntau kawg nkaus na, tsab nyuaj kawg nkaus na. Moog tsi muaj nyaj yoom tes moog leeg tej no coj los ua na. Ntawm no kuj yuav tsab taag nrho tuab si. Qhov no lug taag nrho, yuav puab taag nrho, cov no yuav pleev ua zoo nkauj huv tuab si na. Phaab no na, phaab no moog no rua tod tes kuv tuaj lug tau taag huv tuab si lawm. Zoo le no na, muab lug taag tes kuj zoo nkauj kawg nkaus le no na. Yuav moog tshuav lub qhov rooj no, lub qhov rooj no taab tom tseem tog cov ua qhov rooj av tes tseem tog cov qhov rooj na. Tseem tog cov qhov rooj tsi tau tsab. Hauv ob phaab no tes kuj muab tsab taag lawm, yog le kuv coj peb moog xauj tsev seb zoo le caag. Kuv tsev kuj muaj ntau kawg nkaus. Sab tim no, cov no yog qhov tsau, cov no yog tsau xu diam na, cov no yog tsau xu diam, ntawm no yog cov kws tsau cov ổ cán na, ổ cán. Qhov no tsau tụ điện, qhov ntawm no yog tsau lub tụ điện nyob ko, kuj muaj ntau tụ điện kawg nkaus na. Yuav tsab ntau kawg nkaus na tsoom me phooj ywg na, tsab lub tsev no taag, tso cov no tseem lab lub neg nub qaab no hab na, lab lub neg no yuav tsab sab pem no taag nrho huv tuab si. Tsab hlo, yuav tsab hlo cov no taag nrho huv tuab si, yuav pleev zoo nkauj huv tuab si na, lug hlo rua tom no. Taab tom le kuv poj niam na, tseem ua hauj lwm kawg nkaus le. Los txog no tes kuj muaj ib lub qhov rooj nyob no. Nraag no tes lub txaj pw na, lub txaj pw nyob nraag no. Tes nub no kuv poj niam ib tuaj tsab cov no, cov no tes kuj lug taag lawm na, tseem yuav lug theem sau, yuav lug theem sau tes cov no tshuav theem hlo huv qaab no tuab si, tshuav cov no na. Koj tuaj dlaab tsi koj na? Tuaj ua zug ka. Ib tsoom me phooj ywg na, tsim nyog yug yuav yug tug poj niam lug mas yug hlub kawg nkaus na, tab sis yug tseem coj mus ua zug hab. Tsoom me phooj ywg no twg pom no los ho paab caum na. Kuv poj niam tseem tab tom muab cov no coj lug daum laim na, tsoom phooj ywg na. Yuav muab cov no coj lug daum dlua, yuav muab tov xi mas, tov zoo zoo le rov qaab coj moog xais na. Le lub tsev no kuj zoo nkauj kawg nkaus na tsoom me phooj ywg na. Yog ua tau tav mas kuv yuav thaij rua peb xauj ua thaum pib moog txog thaum tav seb kuv yuav ua tau zoo nkauj le caag na. Kuv tsi yog ib tug kws hab tsi yog ib tug paub paub ua, tab sis yog cov no tes kuv ntsuag laag kuv yuav ua tau ne tsoom me phooj ywg na. Kuv yuav ua tau, kuv yuav lug tau hab tej diam tej no taag nrho cov no kuv yuav ua tau, kuv yuav puab tau, ua tau zoo zoo nkauj le yaam kws maab sua ua na tsoom me phooj ywg na. Vam kev cia sab tas yog leej twg pom no los ho los paab los caum kuv poj niam ib. Cov no tes kuv nyob lug taag phab sau na, Nyias lug taag le phab sau, nyias lug taag le no na. Tab sis ib ntxiv tsaus ntuj tes kuv yuav lug taag nrho lug rua huv no hab. Kuv yuav lug taag nrho lug rua huv qab no na. Kuv yuav lug ti nkaus huv no ne, yuav lug ti nkaus taag nrho cov no. Ho phaab twg, phaab no ne, phaab muaj nyiaj tim no na. Phaab no nws lug sau no lug nqeg rua huv no sab le 2 mev 5 na, 2 mev 50 nyab. Kaus 2 mev 50 na cov phooj ywg na. Ho teev taag nrho cov twg no huv si mas yuav muaj le, teev theo meb vuag ne, yog teev theo meb vuag mas yuav ntau kawg nkaus na. Kuv tsom rau nej xauj na, kuv kuj txawj teev thiab tab sis kuv yuav tsom rau nej xauj seb nej teev seb yuav le npaum twg na. Moog tom no ib lub txaj, cov txaj no tes phaab no ntev 2 mev 2, phaab no tes ntev 2 mev 2. Phaab no na, phaab no tes ntev 1 mev 5, 1 mev 5, ho phaab ntsaag ntsau teev phaab sab ntsaag na. Phaab no, phaab no tsab taag no, nwg yog 2 mev 5, 2 mev 5. Taag nrho lub qhov rooj no kuj yog 2 mev 5, phaab no kuj 2 mev 5, cov no puav leej yog 2 mev 50 xwb na, 2 mev 50 nha các bạn nha. Thì các bạn nhân cho mình xem. Còn tường thì cao 2 mét 7 đấy các bạn ạ, cao 2 mét 7. Các bạn thử nhân đôi xem được khoảng bao nhiêu mét vuông nhá. Đấy. Cái tường này toàn 2 mét 7 hết nhá, nhìn nó như thế này thôi nhưng mà lấy thước đo thì 2 mét 7 hết các bạn ạ. Đấy, nó cứ cao phết đấy, nó cũng dày phết đấy nhá. Sab kawg nkaus na, yuav tsab taag nrho cov no huv tib si na. Kuv lub noob nyoog tsab mas ntshai kam tsab kam sab ntsau kam huv tsev tib si, kam tej diam no, ua tej diam no taag nrho huv tib si. Moog rua tom ko lab lub neeg no tib si ntshai yuav poob le ib kab na, khoảng một tuần nhá. Ib ob niam txiv xwb na, ib txom txom nyem nyiaj tes, ib ob niam txiv ib tug khwv nyiaj zoo le no ne tsoom phooj ywg na. Lub tsev no ua tau zoo nkauj kawg nkaus na. Cov ncej no nws yog phav tooj na. Peb lug Moob Leeg tes, peb lug Moob Ntsuab peb hu ua them mus na. Ho yog nej Moob Dlawb tes nej hu phav tooj na. Cov no taag nrho cov no puav leej yog phav tooj huv tib si xwb na. Lub tsev no tes kuj yog kuv tus tij laug huv tsev lub le na. Ces kuv ib los yog ua tuaj ua zog, ob los yog ua paab, ob qho ne tsoom phooj ywg na. Taag nrho lub tsev no puav leej yog phav tooj huv tib si, tsi muaj ib yaam ntoo txawv li na. Phav tooj nkaus nkaus xwb ne tsoom phooj ywg na. Ces hnub no kuv yuav tuaj paab kuv tus tij laug los yog tuaj ua zog na, tuaj ua zog paab muab tsab kiag na, tsab kiag taag nrho xwb ob hnub xwb tes tuab yuav haus cawv tus ntxhais tam sim na tsoom phooj ywg na. Vam kev cia siab tas nej paab caum kuv thaum pib mus txog thaum xaus seb kuv ua lub tsev no seb kuv cov me phooj ywg nej puas nyiam na. Yog leej twg nyiam no, no tes xauj sab dleb sau ntaub sau ntawv tuaj rua kuv, yog cov nyob ze kuv yuav paab tau taag nrho rua mej txhua txhua lub sij hawm. Qhov paab los tau, yog tas nej muab lub puav nyiaj los tau. Peb cov Moob tes has taag nrho lub dlaag lub zog tes yog kuv paub tes kuv yuav paab tau rua nej na. Yuav muab cov no lauj na, yuav muab cov no lauj tes yuav mus lu rua huv no, ib lu tau lawm los kuv tsuas muab thaij rua peb xauj ne tsoom phooj ywg na.